Дӕргъӕвсӕй хабӕрттӕн ныр дыккаг бон фӕуӕн нал ис. Абон зӕппӕзтырдӕм йӕ ных сарӕзта нӕ республикӕйы культурӕйы министр Къубалты Эльбрус. Хъуамӕ бынаты сбӕрӕг кодтаид, йӕ раздӕр уынаффӕйы домӕнтӕ куыд ӕххӕстгӕнгӕ уыдзысты, уый. О зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, бон раздӕр министр уынаффӕ рахаста музейон комплекс сӕхгӕнын. Абон та йемӕ арӕзт не сфӕлдыстадон къорд. Хуасдзауты Алинӕ цы федта ӕмӕ цы базыдта, уый тыххӕй чысыл раздӕр ӕрыздӕхт хӕхбӕстӕй. Могу сказать, что мне жаль, что подобное произошло и Кӕй бакодтон, ууыл фӕсмон кӕнын, фӕлӕ йӕ бӕлвырдӕй зонын, иунӕг ӕз кӕй нӕ равӕрдтон ахӕм къамтӕ, уый. Уый адӕмы аххос дӕр уыйбӕрц нӕу. Туристон компанитӕ, бӕлццӕтты къордтӕ чи рбаласы, уыдон сты аххосджын. Ӕхца дзы чи кусы, уыдон. Адӕм ӕрбаласынц, ӕхца сӕ райсынц ӕмӕ сын фӕзӕгъынц, цыдӕриддӕр уӕ фӕнды, уый кӕнут. Ацы видеоӕрмӕг апарахат социалон хызӕгты лӕппу Дӕргъӕвсы дзӕппӕзты стджытимӕ къамтӕ куы систа, уый фӕстӕ. Цалдӕр боны йӕм уыцы хъуыддаджы фӕстӕ ӕртхъирӕнтӕ кодтой. Уавӕрмӕ ӕргом аздахын кӕй хъуыд, уый сусӕггаг нал уыд. Абон нӕ республикӕйы культурӕйы министр Къубалты Эльбрус бынатмӕ абалц кодта, цӕмӕй йӕхи цӕстӕй фена, цы гӕнгӕ у, уый. Скажу, что я остался удовлетворенным. Объектмӕ куыд цӕстдард цӕуы, уымӕй разыйӕ нӕ баззадтӕн. Сӕвӕрдзыстӕм дзы хъахъхъӕнджытӕ, уымӕн ӕмӕ нӕ сӕйрагдӕр хӕс у нӕ республикӕйы ахсджиагдӕр историон цыртдзӕвӕн бахъахъхъӕнын. Уымӕй уӕлдай ма дзы информацион фӕйнӕджытӕ дӕр нӕй. Бӕлццӕттӕ ардӕм куы рбахӕццӕ вӕййынц, уӕлдайдӕр иунӕгӕй чи вӕййы, уыдон, уӕд хидарыны ӕгъдӕуттӕ нӕ фӕзонынц. Ӕнӕмӕнг дзы фӕйнӕджытӕ сӕвӕрдзыстӕм. Видеоцӕстдарды системӕ дӕр дзы ис, фӕлӕ ӕнӕхъӕн объектыл нӕ ахады. Ууыл дӕр бакусдзыстӕм. Хъуамӕ алы къуым дӕр системӕйы руаджы фенӕн уа. Рӕстӕгмӕ уал дзӕппӕзтӕ сӕхгӕндзыстӕм, цӕмӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ саразӕм алцыдӕр. Министр куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй уал рӕстӕгмӕ дзӕппӕзтӕ сӕхгӕндзысты. Афтӕ зӕгъӕн нӕй ӕмӕ сӕм ӕппындӕр никӕй уадздзысты. Кӕй фӕнда, уыдонмӕ лӕмбынӕг кӕсдзысты. Дӕргъӕвсы дзӕппӕзтӕ сты Национ музейы филиал. Уымӕ гӕсгӕ министр музейы директорӕн бабар кодта къуырийы кӕронмӕ куысты пълан саразын. Хъуамӕ йыл бакусой цыртдзӕвӕнтӕ хъахъхъӕныны комитетимӕ. Музейы директор Къубалты Валерийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, хӕстӕгдӕр рӕстӕг ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлтты пълан сбӕрӕг кӕндзысты. Некрополы бавӕрӕнтӕ чи бацӕуӕнтӕ, уыдон цӕудзысты хгӕд хъӕдӕй, мӕнӕ хуины гуыдыр. Фӕйнӕг дзы уыдзӕн, хуынкъ кӕндзӕн, то есть йӕ вентиляци тедтӕ ӕфхӕрд нӕ баййафдзысты, фӕлӕ дзы бабырӕн нал уыдзӕн. Ис уыдзӕн бакӕсын, фенын, стӕй хицӕн зӕппа скӕндзыстӕм иу фарс, не реставрировать будем, фӕлӕ йӕ ног скӕндзыстӕм, мӕ иу къул уыдзӕн авгӕй конд. Йӕ хуылфытӕ йын скӕндзыстӕм раздӕр куыд уыди, афтӕ. То есть йӕ мидӕгӕй дзаумӕттӕ куыд уыдысты, чи амард, уыдон куыд хуыссыдысты, уыдӕттӕ. Цӕмӕй туристтӕ куы рбацӕуой, цӕмӕй уӕлдай хатт ма рацы-бац кӕной пыхсыты кӕрдӕмӕй, фӕлӕ уӕддӕр пыхс кӕны. Ӕмӕ ссӕудзысты ӕмӕ фендзысты авджы сӕрты. Сӕ бон уыдзӕн фенын, сӕ къам дӕр сисӕнт, ничи сӕ хъыгдардзӕн уый тыххӕй. Фӕлӕ профессионалон видеосъемка кӕнын нӕ уыдзӕн. Ӕрмӕстдӕр уыдзӕни барлӕвӕрд Министерство культуры кӕд бар радта, уӕд та бафси исӕн кино дӕр исӕн. Къубалты Валерий куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕнӕхъӕн дунейы дӕр адӕм уӕлмӕрды ӕнӕпълан митӕ нӕ фӕкӕнынц. Уымӕ гӕсгӕ сӕ уырныдта, уазджытӕ сӕхи куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕй дардзысты, ууыл. Фӕлӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй бирӕтӕ ӕрбацӕуынц хынджылӕг кӕнынмӕ. Бӕрнон кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дзӕппӕзтӕм арӕхдӕр мӕнӕ ауылты ӕрбацӕуынц. Йӕ алыварс ын бӕрзонд сис куы самайой, уӕддӕр ацы раныл зынтӕй сахаддзӕн. Ныр та уал, хъыгагӕн, дзӕппӕзтӕй сӕ иу равдӕлон кодтой. Цытӕ дзы-иу райстой, уый уӕ цӕстытыл ауайӕд. Дӕргъӕвсы дзӕппӕзтӕм кӕддӕриддӕр цӕуы бирӕ туристтӕ Уӕрӕсейы ӕмӕ бӕстӕйы алы къуымтӕй. Уымӕ гӕсгӕ уӕлдай ахсджиаг у йӕ бахъахъхъӕнын. Мӕ фӕстӕ цы цыртдзӕвӕн ис, уый у федералон нысаниуӕгимӕ объект. Тынг бирӕ адӕмы цымыдис кӕны ацы бынат. Уый тынг ӕхсызгон у. Нӕ комитет Битарты Вячеславы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ сарӕзта сӕрмагонд фӕтк, ам хи куыд дарын хъӕуы, уый фӕдыл. Хъуамӕ иумӕйаг хъарутӕй сбӕлвырд кӕнӕм, цавӕр мадзӕлттӕ нӕ саразын хъӕуы, уый. Туристты нымӕц зынгӕ хъуамӕ ма фӕкъаддӕр уа, фӕлӕ цыртдзӕвӕнӕн дӕр зиан хъуамӕ мачи хӕсса. Ӕппӕт дунейы дӕр туристты къордты разамонджытӕ балцы агъоммӕ семӕ аныхас кӕнынц, куыд хъуамӕ дарой сӕхи, уый фӕдыл. Дзӕппӕзтӕм бӕлццӕтты къордтӕн цӕуыны бар уыдзӕн ӕрмӕстдӕр нӕхи республикӕйы гидтимӕ. Цӕмӕй сӕ нымӕц ӕмбӕлгӕ уа, уый тыххӕй сӕ цӕттӕ кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны. Канд ӕнӕуаг митӕ кӕнын дзы нӕ уадздзысты уыдон. Уый нӕ, фӕлӕ ма нӕ историон цыртдзӕвӕнты тыххӕй дӕр раст зонындзинӕдтӕ дӕтдзысты уазджытӕн. Хуасдзауты Алинӕ, Гӕджиты Георги, ахӕм хабӕрттӕ.